Ripeto, insieme al mio amico. Signor generale Palazzolo. Signor generale Palazzolo, per cortesia. Allora, signore e signori, per cortesia, tutti, tutti i cavalli presenti. Grazie, grazie, grazie. Allora, vediamo.